Дөнья. Мифтахетдин Акмулла. Дәртебезнең барсаһы дөнья милке. Дөнья өсөн ер ҡаҙып, булдыҡ төлкө. Ҡәнәғәт ҡылмағандың ҡарыны ас. Төндә йоҡо күрмәнек, көндөҙ көлкө. Һин, донъя, алдатаһың барыбыҙҙы. Эт нәфескә килтерҙең бит арыбыҙҙы. Һиллек бөтөп, күрһәттең күп ҡазалар. Өйҙә тыныс ҡуйманың ҡарыбыҙҙы. Еңел эш, буш һүҙгә ҡолаҡ һалма. Булыр-булмаҫ кәңәште уйға алма. Үҙ атаңдың күрһәң дә хилаф эшен, дөрөҫөн әйтеүҙән һис оялма. Мин Зөлфирә Ҡарағужина. Шиғри эстафетаны Рәсәй һәм Башҡортостан яҙыусылар союздарының ағзаһы, оҫта прозаик, яҙыусы Зөлфирә Ҡаҙаҡбаеваға тапшырам.